फाइफिलांखा दिनै kaza thangnai bongkha ani yar bo nogatal kamani phi or jaga invite khaijagi hemang or jaga thangi naini ni chongtomani naisim naini tumar khai mande macha made mano apana invite khela ba thang phaigra hasi nai tondi no je paisa finally ang ta bo sopela ha yar trani nogo yang hugok sestong bor nok tomang ganda rogo kahan yang mikit rok kage rok hugrok akong kage rok le bela ele hala mur jak tei akon jak tei khe ta bor nok tal na le ne jang mani borok kahan kereng khe tong tong ro ne tulu borok tei be kahan khe sna thang kahan tong tong jang mani nok hasil ang sok faja lor jaga ta masalai tong ya dalar lang sari ke sak sak stong or jaga tapi or je de waria tong amlai bu phang le bro kaslai tong klai le do klai le nen no